Si, nos a perde nos vuelo ayera nochi. Bira nos a cuminsa ta busca solucion. E ora ey nos a dicidi, ok, ban check yate. Nos a bay cuminsa busca, nos a haya un pa 10,000 florin, cual ta ta hopi caro. Djeinana nos a bisa no a ban pone ariba Facebook wak ken nos por haya cu por yuda nos. Nos a haya di biaha, nos a wòrdu reply cual cu na es momento nos a kere cu nos ta papiando cu un guy cual no ta asina, cu a bisa nos cu e ok ke por hiba nos pa 1500 florin. Conversacionnan a wòrdu intercambia, bera pa banda di nuebor pa nuebor y mei un mucha muher a yega aki na nan, el a bin busca mitad placa. Cual ta? Ora cu el a yega el a bisa no cu ta 1000 florin. Nos a dun'e 1000 florin y el a keda pa mainta pa merdia bin busca pasportnan y tur e maletanan, cual no a pasa. Pa cua torne el a bisa nos cu no, cu tini e venmotor a daña di e con yama e coi? Dje yate, cu e kier en bes di 500 e ta bin busca 1000 florin mas. Bera, ora a keda asina, un di e hungadónan a bisa no, laga e bai buska nòmber, nan a bira bisa no, el a pompa hopi hende kaba. E ora na nos turno nos a bira bisa mucha muhé, awel bin buska e plaka. Ora ku el a bini, den e grupo tin un gai polis, tambe a yega serka dje, a bis'el e wak paga e outo i mi ta bai yama mi koleganan. Mane ku e mucha muhé a skucha esei, el a kuminsá bisa, Mi ta trese plaka, mi ta trese plaka, mi ta trese plaka. Ami mes persona a bai pasa na banda pa purba sinta den e outo pa e no hui, e tata tin e portanan gelòk. I mane ku el a ranka e outo bai, a ranka bai su tras, e tata pasa e outo na manera loko, meimei outo i pali lus, te ku mi a pèrdele. Ya, e trata di kuantu sèn ku el a bai kuné di boso? 1000 florin. 1000 florin. I i boso ta un grupo di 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 kuater kuantu persona? 23 hende. 23 hende. I ku no tin vuelo, tur vuelo ta yen. Ok. Unda unda boso mester a bai? Kòrsou, pa Wega Internashonal di Bolas. Ok. I awor ki boso ta bai hasi? Boso ta warando di mainta pa pa supuesto biahe riba ku yate. Ki boso bai hasi awor? Beza ta buskando wak kon nos ta hasi pa yega Kòrsou. Ya. So tur kos ta kla i weganan ta kuminsá mañan. Ok. E, e, e persona, ken e ta? Menciona su nomber, fam, de ki auto el a bin, etcetera. El a bin den un RAV 4 shinishi. Nos tin su number di auto, cual no ta pertenece na e tampoco. Bo tin e? Si, nos tin el den e telefon. Su nomber ta Aileen Maduro. Aileen Maduro. Ok. I e persona aki a reacciona riba boso post riba Vraag en Aanbod, mi imagina? Si. Di biaha. Mane cu nos a post el a reply di biaha. I na prome instante cuanto e ta ta pidi? 1500. 1500. I awe tarde el a cambi'el pa 2000. Ya. Bo ta evaluando un denuncia oficial na polis? Si. Ya pa asina e no sigui haci e cos ki nunca mas cu ningun hende. Awor ki boso ta esun perhudica, pero ki conseho boso tin nan pa pa kisas pa futuro? Ya, pa niun hende no bay mas tras di hende ariba Facebook. E ta un situacion facioso, doloroso, mirando cu boso ta tin e gana di bay, boso ta prepara, por ta cos ta bay fout y ki ta e sentimentonan? Rabia, hopi rabia. Un palabra final awe? Ya, ki mi por bisa? Nos ta hopi frega pa no yega.